awang khanya bagi ready guriya mairum oro 2 kg rok ngono khai bangani bagai iko obani urna kesam kasat kaham ko shuoi patla za tui jori na mate khai ora ke khaisi kelang thaka tolau tui ko sormani mono tabuk ka bono khasi kelangai tabo ang school thang phagina gamala sina school thang phai mo chomani kai ora sedan liya ora bele tipo pong ka khombo mo ke khel sumaru kana ko kai emne tui to kari khasa haipena kisa ko mai rumo tui nang tong khuta kisa poris ko nya mane rofro phongya khaban bagai oro ta kisa sa haino phe halu kai srapjan pore khnya motlanga ang suk chinai keno nai tong di an blog no blog ro buria baluk jakha tabuk sangka hangrani blog onek din ni pore ek sapta rok lai thangka samol rok mai ni bagai kenai tong di norokani blog no mono muti ke kisha ko dia keteng dia yang te kisha na baro fen kisha ran ka tho bele ti pok pok ka sheri mela manu huli meta gamo go to kisa ran saka to asina ngengo karen budu tik khai gena rof nongka oro no hul chinai kai oro lamte kasa boina kha kai ko mixer machine rok na boi kot na oi oro hul chinai te angge nahar phagena ani ko ranjak no Gang na awang suk na je. Sa khini ako suk ki. Amo ka. 이래 씹어야 이래 씹어야 사람 나가 아와 ya kufu 이래 씹어야 kufu sama thokbai 이래 씹다 한 바퀴는 색깔 tam kumaliye 이래 씹어야 냐 아무것도 아우 생각해 이래 씹다 오는 거 tam kumaliye Pulang mudi gura khai pe ulo sangki nai mo pulang gura khai pe gena karen tong sini
tam om ti sa tam bo ke phasa no phùng chúc bác ada con phân chân nang lia kaham kai ngo kaham kai chomui bungko khang kai chao pura bising no bokini noram khagyang kai phuranai rohro kai kai pura doti nong thong kyo chumki ba kya na ta thang ne khub gana kai sarik kaham friends rock tukui musi pa kya awang rok to school ni phai suka ngai taba awang sapi ki don gana ready khai sapi ki don khai horo sher sinai tabu seria ngai taba awang sapi gana kan rok no joto no ngai awang sapi gana tabo manang khai to thangka manang berbit thangka butung khai bin je bai bor kor sini tabo ready ki sapi ki don gana oro iko sapi kan aro ready khai na gotau narikal nai narikal kuni jang na hagana betul yang hagana lakkirin noi gisa goton cing kharo narikal kuni ja mixaron khai mo kuni kamu khai kutui bitui oro awang boy khane ready khaikya orang somrok ke tejpata rakha or narkira bor kha kuni jak tau khasing ri sinai khasing to gui ka awang to awang sabi gi pakya ko bakya tabo awang bang ready ga yang thogri kha ro gorok jadon do bakya tejpata rakha narkira rakha hasing togri bakya tabo mix khaisi nai kaham kai mix khaiye wasano horo kai horo awang singko temasa awang sirga ka angka khasi nai tebo ko among bong he khai pa kha khaba kya ko awang serba ya ko ta kisha ko ba sa awang ma sher kai koron nugui man khano rok ang awang bong ru khaba kya kai te masaka awang seri tongo srai rok no machari ba kya singka basino laso chasinai pai khub kaham ina hai lamsogo dini kha hangrani din oro ready khabi to bo kha tam sing ko momo amon bu mo thalik bok sangai kha goro a odik seri tong a kha tomato be songsinai to mosla ro khurlui oro ready kha ton ba kya goro a seri tong ba oro tok bahan ma numali Bera.
mo tam tu phejo ka wahan pot bang ma sara baksa wahan chaya baksa to han chaya ye kero wahan kisa tu phejo ka ta mo ang song pe be sine amang ro khati mian khai pe kha omo song bai che gija thang khai se cha phanya sing oro tok bahan orang kakak A mokha wahan kisa sa wo kemana ngwe bin thagu sim chana sing wahan chaya umum Mokai, kakak eleng cha kha umum kakak thalik bu ha thalik bok mo thalik bok mokha a ka thang song mokha ka thang bai asmo phan dok butui mai to song ka geng gija thang phai mơ khởi xong phải nhân cả cha lâu nãy chúng đi ăn block mà mang cái kisa mà cháu ấy bộ đi ra thằng này xong bài kia mà mới rong rất nó xong ra coi ready khai bé kia một tí sai coi mà lăng này am được sana si cái chân ghi ra thằng phải ấy ra là xin này mà lại này ghi ra này phải cắt đi cái thằng phải ấy mà mới chả phải này खुद दे आमन जागा चंतु तो cái chừng girja thangi phekya ke to awang chala nya tawi ko sanam lai tongo joto no dol dol keno nai tong di an block no Sai ka ji la. awang chala nya le di ko ko khang khai di yang lan thel ma ko ma sala Ang bahay ka sung nasnya biang ber sa asuk thol ja. ya de ba Oro to to borda phake bana oro pise ka. Sidol. Ngo bay na ka exact ton kan de. Ta ba ani